Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans, le 19 Zilyet 2026. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dimoun ki enterese pour fer nouvo biznes oubyen pour stabiliz en biznes ki zot in deza konmanse, pou byento kapab fer laplikasyon anba Seed Capital Grant Scheme pour sa lannen. Monaco Explorations, lekip sorti Lafrans, in organiz en latelye edikasyonnel lo lenpak polisyon plastik ek plankton. Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros i ofisyelman relans striktir Komite Trwazyenm Az dan bann distrik. SNYC in devwal progranm aktivite pour Festival Lazenes sa lannen 2026. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, pou byento lans son Seed Capital Grant Scheme pour sa lannen, ki en sonm 7 milyon roupi. Sa i en don ki ede konmans en biznes oubyen pour fer en biznes vin pli stab. Dan en latelye sa semenn, sa lazans in donn plis lenformasyon lo Seed Capital Grant Scheme pour sa lannen. Avek bi pour promouvwar lantreprenarya, linovasyon e valer azoute dan lekonomi, Lazans Lantrepriz Sesel, SA, pou konmans pran laplikasyon pour Seed Capital Grant Scheme pour sa lannen. Sa i pour dimoun ki enterese pour konmans en biznes oubyen pour fer zot biznes vin pli stab. Zisteman, dan en latelye, bann dimoun ki enterese ti kapab ganny plis lenformasyon lo bann kriter Seed Capital Grant Scheme. Premyerman, fodre ou en Seselwa. E si ou dan en partnership ouswa en lakonpannyen, fodre tou bann business partners osi Seselwa. Fodre ou annan 18 an minimum. Apre osi, fodre ou biznes i napa plis ki 36 mwan pour li kapab apply pour ganny sa grant. Nou pe zis regarde si ou biznes i inovativ, si ou pe anmenn en eleman valer azoute, e si nou komite evalyasyon i vwar pour dir ou biznes i enn ki vo lapenn pour ganny finansman. Seed Capital i pa vreman la pour bann common business. Nou minister i anvi met en lanfaz lo linovasyon. Eski ou biznes pe anmenn en servis ki pa an egzistans, ouswa napa bokou dimoun ki pe fer? Eski ou prodwi i enn ki rar lo market? Eski ou pe zwenn en demann parmi lakominote ki en lot biznes pa pe fer? Bann sekter priyorite, lagrikiltir, lekonomi ble, lapes, lenerzi renouvlab, parmi plizyer lezot. Parey SA ti fer resorti, sa lannen 20% sa 7 milyon pou al pour bann zenn 18 a 25 an, prenon kont difikilte ki zot rankontre pour ganny finansman pour en biznes. Ansyen aplikan pou kapab fer laplikasyon ankor, me sa i pour en nouvo biznes. I annan serten prosedir ki ganny fer pour swazir pli meyer aplikan. Nou annan en sesyon shortlisting ki nou fer internally kot SA. Apre, en sesyon scoring ki en komite evalyasyon ki konpletman endepandan avek SA i fer. E okenn aplikan ki ganny li 80% an montan, otomatikman i al dan en sesyon interview avek sa komite. E si nou remarke pour dir nou ankor annan en gap kot nou ankor annan finans ki reste, nou osi get bann aplikan ki score ant 70 a 79%, zot osi zot kapab ganny en sans pour pase par interview. Apre, dernyen, komite i fer son seleksyon. E answit nou anons rezilta final. En dimoun ki ti a kontan ganny access avek sa scheme, i ganny li ziska 200 000 roupi. E zot sinyen lagreman avek SA pandan 2 an, kot nou bann zofisye i fer monitoring pour asire ki zot biznes pe progrese. Nou annan bann steps internally kot SA ki nou pran, ki si en dimoun pa pe fer sa biznes ki sipoze, ouswa nou remarke pour dir kekfwa son bann deklarasyon ki'n sinyen dan son form laplikasyon i fo, la nou pou konmans bann prosedir pour li rann sa grant. Sa latelye pou osi fer lo Praslin ek La Digue, Vandredi e Sanmdi semenn prosenn, respektivman. Dimoun ki enterese kapab fer laplikasyon pour Seed Capital Grant Scheme ant sa Lendi le 20 Zilyet ziska Vandredi le 28 Out. Se an Novanm ki SA pou donn rezilta bann aplikan ki'n ganny aksepte. Bann etidyan P3 ek P4 primer Beau Vallon in konn plis lo lenpak ki polisyon plastik i annan lo lanvironnman maren. Sa group etidyan in osi dekouver plis lo bann mikroorganizm ki reste dan lanmer ki apel plankton. Se Monaco Explorations, lekip sorti Lafrans ki'n organiz sa sesyon ki son lobzektif se pour sansibiliz zanfan lo diferan size konsernan lanvironnman maren. I pa premye fwa ki lekipaz Monaco Exploration i vin Sesel. An Avril lannen pase, zot ti vizit Sesel abor bato Odyssée Marseille. Sa bato i vin avek son prop laboratwar ki ti ganny servi pour analiz bann santiyon polisyon plastik e anmenmtan bann mikroorganizm ki en sours enportan pour bokou lespes lamarin, sa ki apel plankton. Sa bann santiyon ti ganny ranmase dan lanmer Sesel e lezot pei dan larezyon. Sa lannen, sa group i retourn Sesel pour koz avek bann zanfan dan detrwa lekol lo lenportans protez lekosistenm lamarin. En linisyativ ki pe fer ansanm avek Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen. Kot lekol primer Beau Vallon, ti annan de group. Premye ti konsantre lo entrodwir bann etidyan avek lemonn plankton. Zot konn sa mo plankton akoz dan cartoon SpongeBob, zot dir zot konn plankton, me selman an zeneral zot in sirpriz avek sa ki zot in aprann pour konnen i annan diferan lespes, se posib pour konnen ki i annan en parti plant, i annan en parti zannimo, i annan bann lezot keksoz, viris, bakteri e tou sa, e definisyon plankton li menm. E apre mon krwar bout ki'n enteres zot bokou i lefe ki i annan en mikroskop e ki zot pe kapab obzerv sa bann lespes. E vi ki nou'n anmas sa bann lesantiyon bomaten, bann lespes ankor vivan pe naze, zot vreman enpresyonnen. Lobster as larva, as baby, is plankton. I will explain you. So this one is a larva of a lobster. The name is Phyllosoma larva. E lot group ti pe konsantre lo polisyon plastik e son lenpak ki i anmennen lo losean, sirtou bann lespes ki viv dan lanmer. Different purposes, okay? Straw, you can make casier with bamboo, so bamboo can be used for this. What else do I have here? Textile. Polisyon plastik pa zis en problenm ki nou vwar partou, me ler i antre dan losean, son lefe i en menas pour lavi maren ek lasante lekosistenm. Se lo sa size ki bann zenn etidyan dan lekol primer Beau Vallon ti ganny sans pour aprann plis atraver sa bann aktivite pratik. Sa latelye ti al pli lwen ki zis aprann dan en laklas, i ti donn sa bann zenn en pli bon apersi lo rol ki zot kapab zwe dan proteksyon nou lanvironnman e konservasyon nou losean pour fitir zenerasyon. Misyon Monaco Exploration ti konmans depi 2022 isi Sesel pour ranmas lenformasyon syantifik e zot pe kontinyen travay pour kontribye anver zot rapor final. Venu valoriser cette expédition qui s'est tenue en partie aux Seychelles auprès des enfants, mais de manière ludique. On a programmé deux ateliers, un sur le plancton, où vraiment on part d'un échantillon, une goutte d'eau, et là on va découvrir un ciel étoilé de micro-organismes, et ça marche très très bien avec les enfants. On est dans le vivant, on est dans le concret. Ça donne une autre dimension vraiment à la science. Et puis un autre atelier où on va parler pollution plastique et solutions. Voilà, et tout ça avec un travail, un duo franco-seychellois ici dans l'atelier plancton et quelqu'un qui est bien implanté aux Seychelles depuis des années. Polisyon plastik ek plankton i de size ki konsern nou losean direkteman. Sa i pa fer premye fwa ki Sesel i met lanfaz lo la. Donc en 2022, les Explorations de Monaco ont conduit une mission pendant 2 mois. Ils sont partis à bord d'un bateau avec 150 personnes, des scientifiques, des artistes, des communicants. Et on a réalisé tout un tour dans l'océan Indien entre l'île Maurice, les Seychelles, en passant par l'atoll d'Aldabra et le banc de Sayad et Mala. On a conduit du coup huit projets scientifiques, un spécifique sur le banc de Sayad et Mala, qui a duré 3 semaines en pleine mer. Sa latelye avek bann etidyan i zis en konmansman. Sesel ek Lafrans pou kontinyen zot kolaborasyon pour promouvwar ledikasyon lo lanvironnman maren avek lezot proze ki pou devlope a lavenir. Komite Trwazyenm Az dan distrik i aprezan annan en nouvo striktir avek bi pour ki bann konsern, lide e laspirasyon bann dimoun trwazyenm az i ganny plis latansyon. Se Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose, ki'n relans striktir sa komite dan prezans bann dimoun trwazyenm az sorti dan diferan distrik. Klib trwazyenm az in toultan egziste dan bann distrik. Atraver sa bann klib, bann trwazyenm az in ganny sans fer plizyer aktivite sosyal e kiltirel. Sepandan, Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros in pran linisyativ pour ofisyelman relans striktir komite trwazyenm az dan bann distrik. Bann trwazyenm az pa zot tou ki pe ganny enkli. I annan en lasosyasyon trwazyenm az, wi, me i formen petet par de trwa group dimoun dan kominote. I annan bokou trwazyenm az an deor ki pa ganny sans pour partisipe atraver lasosyasyon. Zot en pti pe idle, alor sa striktir gouvernman lokal i met bann trwazyenm az ansanm, bann ki mobil, osi byen ki bann ki pa mobil, vin en lavwa pour bann trwazyenm az, zot laspirasyon ki zot anvi arive dan zot distrik e dan zot kominote. Dapre Minis Rose, atraver sa komite, trwazyenm az pou ganny servis avek ladministrasyon distrik e gouvernman lo zot diferan konsern e laspirasyon. I pou ankouraz bann trwazyenm az pour reste aktiv par organiz bann aktivite sosyal, kiltirel e edikasyonnel. Sa komite pou osi la pour idantifye zot koleg ki pli vilnerab e bezwen plis sipor pour kordin bann aksyon avek lazans konsernen. Bann komite ki'n ganny formen dan distrik. E zot, zot pou fer zot bann plan aktivite ki pou ganny siporte par gouvernman lokal. E sak distrik pou annan son komite. E pli tar, en pti pe pli tar, nou pou fer li en reprezantan atraver rezyon ki pou form sa komite nasyonal. E petet i ava annan serten zofisye gouvernman ki pou asiz la, par egzanp mwan menm ou lezot minis. Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros pou siport sa bann komite atraver biro ladministrasyon distrik. Sa minister pe osi ankouraz bann departman gouvernman, biznes e lezot group dan lasosyete pour siport sa komite. Dat ofisyel ek kalandriye aktivite pour Festival Lazenes 2026 in devwale resaman. Sa ti dan en konferans avek Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC. Festival Lazenes ki ranpli avek aktivite, met lanfaz lo partenarya ek linisyativ ki annan pour fer avek selebrasyon, langazman e donn plis loportinite bann zenn atraver Sesel. Pour sa lannen, Festival Lazenes pou deroul anba tenm Empowering Youth, Shaping the Future. Ant le 14 ziska le 21 Out 2026, Konsey Nasyonal pour Lazenes pou selebre sa manifestasyon kot bann zenn pou partisip dan plizyer aktivite tel ki konpetisyon sportif, forum, gospel show, parmi lezot. Aktivite pou demare lo sa trwa zil prensipal, Mahé, Praslin ek La Digue, le 14 Out. Pour premye fwa, louvertir Festival Lazenes sa lannen pou fer lo Praslin kot bann zenn sa zil, zenn La Digue e osi byen de trwa zot sorti lo Mahé pou partisipe. Festival Lazenes i en levennman ki anmenn bann zenn ansanm atraver diferan aktivite e donn zot en platform pour partisipe, devlop zot talan e fer ki zot lavwa i ganny tande. Pandan sa konferans lapres, SNYC in donn en apersi lo ki kalite aktivite ki pou form parti progranm sa lannen, kot zot pe travay pros avek bann partener kle. E pour konmanse, nou pou demare son bomaten le 14 avek nou Lasanble Lazenes. Sa lannen Lasanble Lazenes, nou pe fer nou mye pour nou anmenn li dan Parlman, kot bann zenn i kapab zot osi partisipe, konmsi feel en kou like sa bann onorab. Vi ki lafet 15 Out i lafet La Digue, nou pou annan nou en manifestasyon aktivite kot bann zenn pou pe spearhead, ki pe gid plizoumwen bann aktivite ki pou ganny fer lo La Digue. Anmenmtan lo Mahé, nou pou annan nou en seksyon isi, Duke of Edinburgh, kot zot pou annan en aktivite parey sa ki zot nou dir knockout, be pour zot i pou pirman en aktivite kot zot pou pe teste zot bann manm, zot bann partisipan dan zot bann klib, kot zot pou fer Youth Adventurers Journey Challenge. Sa lannen zot pe al dekouver distrik Sid. Nou'n konsilte avek bann zenn, nou'n konsilte ek bann lorganizasyon, nou'n seek out sponsorship pour nou kapab come up avek en progranm ki tous Me non pa zis en pe, me tou bann zenn. Bann organizater Festival Lazenes 2026 pe osi met lanfaz lo langazman, kreativite ek devlopman bann zenn, anmenmtan kree plis loportinite pour sa bann zenn partisip aktivman dan lakominote. Zot pe osi ekspekte ki tou aktivite sa lannen pou atir partisipasyon en gran nonm zenn e anmenmtan ranforsi kooperasyon avek diferan partener ki travay pour devlopman lazenes Sesel. Pour lorganizasyon Youth Festival, nou'n pran kont diferan bann lesson learned dan lepase ki'n arive. E set fwa si nou'n set up de komite, en komite ki konpri bann staff SNYC, e en komite ki konpri bann zenn, bann youth organization, bann volonter, bann stakeholders, pour nou ganny en bon apersi avek bann zenn ki kalite levennman zot le war dan Youth Festival. Prenon kont Youth Festival, son lobzektif se pour nou showcase tou sa bann empowerment, capacity building, youth development ki nou'n fer pandan lannen. In ariv le moman pour nou montre kwa ki bann zenn i annan pour fer, tou sa bann progranm ki SNYC in enplimante, la bann rezilta sa bann progranm ki sitwayen i vwar en pti pe ki bann zenn i kapab demontre e ki sa bann progranm, ki lefe sa bann progranm SNYC in anmennen. Festival Lazenes pou deroul dapre kalandriye aktivite ki SNYC in prezante e zot swete ki bokou zenn i desann pour vin partisipe e donn lankourazman kanmarad. Minister Lasante, lakonpannyen lasirans SACOS ansanm avek Lasosyasyon bann Edikater Profesyonnel ki'n travay dan Minister Ledikasyon, SAREP, in prezant en proze ki apel Mon Premye Liv. Sa proze i pou ankouraz paran pour lir avek zot zanfan depi nesans. Sesel rakont mwan en zoli zistwar, Sesel enspir mwan, i de trwa mo dan sanson ki en group zanfan daycare Rise and Shine ti pe enterprete pandan seremoni lansman sa liv wit paz. Anbasader Bernard Shamlaye i koz lo sa proze Mon Premye Liv. Lide annan sa liv, en liv nwar e blan, se pour konsyantiz paran lo nesesite koz ek zanfan, lir dan en sans avek zanfan, depi nesans ou menm avan nesans. Akoz i an nwar e blan, se akoz lizye, vizyon en pti baba, i pa ankor byen devlope ler i ne e pandan bann premye mwan. Pandan bann premye mwan, i pa kapab fokaliz byen, i en pe flou, i pa rekonnet kouler, e sa ki pli bon, se en kontras for, parey en kontras nwar ek blan. E apre, ofiramezir, son vizyon i devlope. Akoz zot in swazir sa bout 0 a 6 mwan, non pa en pti pe pli avanse? Me sa liv, ou kapab servi li menm en pe pli, avek zanfan en pti pe pli aze, akoz ou kapab servi bann zimaz pour koz avek zot, ouswa pour fer zot koz avek ou, fer konversasyon, rakont zistwar, sante, servi ou limazinasyon, ou leksperyans, si ou koz lo pwason, ou kapab koz lo bazar, ou kapab koz lo lapes, ou servi ou lide, ou leksperyans pour lenportans se koze, rakonte, ekoute, stimil zanfan, stimil son vizyon, apre stimil son laservel depi en tre zenn laz. Se Premyer Dam Véronique Herminie ki ti prezant en paran avek en pti bwat kado ki ladan i annan Mon Premye Liv. Answit, bann lezot partener dan sa proze Mon Premye Liv ti prezant liv avek bann paran e lezot partener e lenstitisyon. Lakonpannyen lasirans SACOS pe osi ofer en polisi lasirans pour bann nouvone. Zot sef egzekitif, Georgette Capricieuse, i dir ki zot parkour in enn enteresan depi 2023. To give these children a head start in life, we are also offering a complimentary 4,500 rupees junior plan voucher to every baby born at the hospital, it here on Mahé or Praslin in La Digue. This voucher is a direct seed investment into a child's future. Parents can use it immediately after the birth of their child. Konman Chairman SAREP, Jeanne Simeon, i fer resorti ki zot krwar ki literatir i devret konmans depi nesans. I azoute ki zot selebre plis ki lansman sa proze ou kado en liv. Sa lasosyasyon i selebre lespwar, loportinite e krwayans partaze ki tou zanfan i devret annan sa bon komansman dan lavi. A book placed in the little hands of a baby is a symbol of love, care, early learning, and limitless possibilities. We firmly believe that the journey to literacy begins at birth. When parents read, sing, recite nursery rhymes, and share stories with their babies, they build strong foundations for language development, imagination, confidence, and a sure path for lifelong learning. A child's first book can become the beginning of a lifetime love of books and reading. Pour sa proze Mon Premye Liv materyalize, Madanm Simeon i dir ki zot in travay an partenarya avek Minister Lasante ki'n permet zot ganny akse avek bann nouvo paran ki'n osi swiv serten formasyon. Partenarya Minister Lasante avek SAREP pa nouvo, kot zot in fer progranm sansibilizasyon lasante danter. De son kote, Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, in fer rapel ki fondasyon en zanfan i komans kot lakour atraver zwe, konversasyon e sante, parmi lezot aktivite. Bokou nou ki'n ariv en serten laz, bann premye mo ki nou ti lir pa ti lo en lekran, me ti lo en liv an papye, byen kolore lo son lapo e anndan. Nou premye liv ti souvan en zistwar adapte avek nou laz, ki ti edik nou lo bann bon valer, respe, lanmour ek konpasyon. Sa kapasite pour liv fer nou dekouver keksoz ki nou pa ti konnen i kontinyen egziste ozordi. Lir i annan en plezir ki nou bezwen fer nou zanfan dekouver, sirtou ler zot ankor tre pti. I ed devlopman langaz, zanfan i aprann bann nouvo mo, bann fraz byen konstri e i konpran ki mannyer pour eksprim son santiman. Lefet ki Mon Premye Liv i target bann nouvo paran, Tara Rabat i enn parmi bann paran ki'n ganny sans swiv formasyon koman servi Mon Premye Liv. Bann etidyan atraver pei pou kapab konn plis lo lenportans ton pour Sesel, sa atraver en nouvo liv ki artis Peter Lalanne in ekri e desinen, apele Zack and the Blue Gold. Dan en pti seremoni resaman, Msye Lalanne ansanm avek IOT ek Lotorite Lapes, sa de lakonpannyen ki'n finans piblikasyon sa liv, ti donn Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen plizyer kopi pour partaz dan bann lekol. Zack and the Blue Gold i rakont lavantir Zack apre ki in aprann ki stok ton dan lanmer Sesel pe diminyen. Sa liv i swiv lanket ki Zack i fer kot i zwenn diferan personnaz dan sekter lapes. Dan son lenvestigasyon, lanmenm ler kot bann dimoun ki pe lir sa liv pou ganny bann lenformasyon. Par egzanp, si i pe koz ek en syantis, si i pe koz ek en peser, ler zot pe enform Zack, zot pe enform nou pour nou ganny sa bann lenformasyon. So, i en lavantir, me kot i annan en konversasyon avek bann stakeholders, akoz an fer sa bann konversasyon avek Zack, prodwi lenformasyon, zot pe enform nou pour nou konn angle ki bann stakeholders pe apros sa size. In pran Msye Lalanne anviron en an pour konplet sa en liv e i pa premye lavantir ki Zack i fer. Toulezan, swa toule 2 an, mon rod en nouvo proze ki mon kapab, en lavantir ki Zack i kapab al lo la. So, pour mwan ekrir son script, en pe research pour mwan konpran sa topic ki mon pe fer. Be selman pour met liv ansanm, petet apepre 6 mwan, bout ki'n tard en pe plis akoz printing, ou bezwen fer some overseas somewhere pour nou ganny quality, e petet sa ki'n pran en pti pe plis letan. Lenspirasyon i vin keksoz otour mwan, keksoz ki mon lir, keksoz ki mon war, i bann lavantir ki mon war i neseser. Laplipar bann lavantir ki Zack i al lo la i educational. So, pa zis pe al dan en lavantir anba delo, lo montanny, et cetera. Me i annan en lenformasyon ki anvi pas avek ou, visually, atraver storytelling. Se lakonpannyen IOT ansanm avek Lotorite Lapes, SFA, ki'n finans piblikasyon sa liv Zack and the Blue Gold. Ansanm nou'n tonm dan lagreman pour nou fer en partnership 50-50%, kot nou'n sponsor li pour li kapab fer the whole concept depi kreasyon sa liv, printing, publishing, tou keksoz. I fer dezyenm fwa actually ki nou sponsor Msye Lalonde, akoz nou war son bann kreasyon i vreman valab e osi pour ledikasyon bann zanfan ki nou annan dan pei. Nou war li ki i pou vreman add valer dan zot ledikasyon. Sete dan en pti seremoni ki Msye Lalonde ansanm avek reprezantan IOT ek SFA ti fer en donasyon sa liv avek Minister Ledikasyon ek Resours Imen. Atraver en zistwar enteresan e fasil pour konpran, sa liv i entrodwir bann zenn lekter avek ton nou presye lor ble. E i met lanfaz lo lenportans lapes dan en fason responsab ek proteksyon nou bann resours maren. Teaching our children to value marine life and to embrace the principles of sustainable fishing is very essential. The stories we give our children today shape the decisions that they will be making tomorrow. And what better way to plant those seeds of responsibility than through a book that speaks to them in a language that they love, storytelling, cartoon and imagination. An tou, IOT ek SFA in fer 10,000 kopi sa liv e i pou ganny partaze ant bann diferan lekol Leta ek prive dan pei. Lakonpannyen Boba Republic ki dan biznes restoran e vann manze in fer donasyon zouzou lavaler 30,000 roupi avek lofis Premyer Dam Véronique Herminie. Sa donasyon i pou ede anmenn lazwa pour bann zanfan ki pli dan bezwen pandan letan Nwel. Sa donasyon zouzou pe al ver de linisyativ anyel lofis Premyer Dam an Desanm, e sa de linisyativ i Tropical Santa Shoebox and Letter to Santa. Toulede progranm i avek bi propaz lazwa dan letan festivite pour asire ki bann zanfan sorti dan bann fanmir vilnerab i ganny kado ek mesaz lespwar pandan sezon lafet. Lofis Premyer Dam in byen akeyir sa partenarya avek Boba Republic e i osi ankouraz lezot endividyel ek biznes pour siport bann tel linisyativ ki dir a ede fer en diferans enportan dan lavi bann zanfan vilnerab atraver pei. E nou, wi, pardon. Vi ki lannen pase nou'n konmans en pe dousman, sa lannen mon santi pour dir nou kapab al en pti pe pli gro an term bann aktivite pour letan festivite Nwel. E nou annan enn bann linisyativ ki apel Letter to Santa, kot nou pe travay ansanm avek British High, pe donn nou zot telephone booth ki nou pe servi konman en mailbox pour bann zanfan vin met zot let. E sa bann zouzou, letan Boba Republic in apros mon lofis pour fer sa donasyon, mon santi in vin at the right time, so that nou kapab konmans met de kote nou koleksyon zouzou pour sa linisyativ. Letter to Santa, nou annan en group elves. So, nou bezwen bokou travayer pour ed nou fer sa travay. So, i enn bann linisyativ ki nou pe fer ansanm avek Ramp Up Rise Up e avek Rosita Foundation. So, nou annan en lot ki apel Tropical Santa Shoebox. Li i avek Paradis des Enfants e sa i lakominote ki pou ed bann lezot zanfan, ki pou ed lezot zot bann koleg dan laklas ki petet paran pa kapab afford pour donn en kado. Sa i pa pou sorti kot Boba Republic oubyen bann biznes, me from the community. So, pour sa Letter to Santa, definitivman nou bezwen plis dimoun pour vini, pour donn nou lanmen pour nou kapab met sa bann zouzou dan wrapping paper e anvoy li to the right person. Me i annan kondisyon. Parey ou konnen letan Nwel, nou bann swe i bann gro gro swe. So petet bann zanfan pe mazinen, ok, i annan loportinite pour mon ganny laptop. So nou pe reste lwen avek bann zouzou elektronik parski nou konnen pour dir nou riske pa kapab afford. E nou pou donn bann zouzou ki mon krwar i ase enteresan, ki bann donasyon ki nou resevwar avek lakominote e bann biznes. Lakoral Nasyonal Sesel ki'n resaman kit pei pour al partisip dan konpetisyon 18yenm Festival Enternasyonal Lakoral Lasin in ganny first class dan 306 lakoral ki'n partisip dan sa konpetisyon. Savedir zot dan group ki pli o ki lo en pli o standar ki lezot, sa festival ti anmenn ansanm 306 lakoral sorti dan 31 pei ek osi dan diferan rezyon. Ti osi annan bann partisipan sorti dan 28 rezyon atraver Lasin li menm, ki enkli Hong Kong, Macau ek Taiwan. Se Gareth Mounak, en manm Lakoral Nasyonal Sesel ki travay pros avek kondikter Madanm Xiao Zhu Launam, ki ti pran pri lo lapar sa lakoral, e nou demann zot en leskiz pour kalite son dan sa ekstre. Mon ti pe asize dan mon seat ler ki Seychelles National Choir, mon ti an desandan pour al lo stage pour tenir sa pri, akoz mon war ki nou deserve sa pri level A choir, nou travay dir depi konmansman, pa'n zanmen les nanryen arive ba nou, so nou travay dir en kantite, en kantite. Kanmenm pour konpetisyon nou, pa nou tou ki ti tro byen, ti en pe malad, me selman nou fer nou best pour nou kapab. Okenn preparasyon zot in fer avan sa konpetisyon? Nou ti atenn en workshop avek en profesyonnel. In donn nou de trwa konsey ki mannyer pour amelyor nou performans, apre ki bann ziz i ekspekte nou pour nou fer dan sa konpetisyon. Pa gran gran keksoz akoz ki mannyer keksoz ti'n arive, pa kapab tro sanz fason ki mannyer ou'n praktis Sesel apre pour vini. Zis pran de trwa pti keksoz, met avek sa ki ou konnen apre, fer. E la avek sa turnout, avek sa pri, nou osi ganny bann advice sorti avek zot, sorti pe lo bann advice ki zot in donnen, ki ou panse lo la? Mon war bann comments, i ase ok, i ase rezonnab. I annan nou bezwen improve en pe lo la, depi Sesel. Selman mon war i ase, mon ti pe gete, i bon koumsa. Partisipan sorti dan senk pei in kontinyen demontre talan dan katriyenm edisyon Festival Ladans Artistik, en festival mondyal ki ti fer yer swar kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Avan ki bann partisipan ti konmans danse, lodyans ti ganny prezante avek bann ziz sa konpetisyon. Partisipan ki ti pe danse ti sorti Sesel, Sid Afrik, Botswana, Lapolonny ek Larisi. Zot ti perform plizyer stil danse, depi tradisyonnel ziska bann modern parey cha-cha-cha, hip hop, ballroom ek lezot stil. Zot ti donn bann performans dan diferan kategori. Mersi pour swiv bilten e bonswar.